Kaya, Mat, nakakita ko yung bad Ate Rose, ah. Luigi, tama na yan. Hindi bad si Ate Rose. Asawa ni Kuya yun. Bad, Hindi. bad yun. Tandaan mo, asawa ni Kuya yun. Hindi bad si Ate Rose. Tara, Rose. Rose, pasensya ka na rito sa lugar namin, ha? Medyo magulo. Tara. Nakakita ko si Ate Rose. Bad? Bad Ate Rose. Hindi bad si Ate Rose, Luigi. Ayan siya, oh. Punta siya dito. Elijah. Bad. Pasalubong ako kay Elijah. Bad yan, Ate Rose. Luigi, may merienda si Ate Rose. Bad. Sarap ka. Ate, paborito mo. Bad, Ate Rose. May pasa...